Kardom Karbi Anglong, adap keme kardom. Pini abangke neli yo adap aphrang mane di tomon nangchophang pu ajat mane tovar tovar yo. Lalo non neli kedam tovar lo. Lapu abangke nelitum arong a-field lo yo. Lang. Lasi don atum, ilitum thek pulo tangte adap thurdap aphrangsi me. Athe adap tomon ke akeme, lasi ilitum thurdap aphrang lo pulo tangte yo ke pram lam mepo. Lasi neli pusitame thurdap aphrang pen adap tomon me chophang lo yo. Pini abangke arve ta jangser don marli yo. Adap aphrang pen hedi arve jangser ya jo. Pini din tu arni ta sose ni pini yo. Arve laga. Arve jangser ya. Non abangke neli hem dampo pulo arve pusitame jangser. Yo, lasi pini video ke mane pathi he ke ya lo yo. Athe arve ta jangser mane adap tomon chophangsi neli pusitame kevang. Ya, pu ke netum arong lo, hala netum arong lo. Ya. Lasi don atum, pini video abangke la-an si ingtonkokpo, lasi monit atum chetong nang, lasi kadokave Karbi Anglong arat ta dome thakme, kardom. Lasi tata bye bye. Lapen neli channel along si kevang channel ko neli channel abang subscribe iknon. Ilitum khei an che-support sero nang, ilitum khei an che-support sero lo pulo tangte ilitum aphrang pusitame aphrangpo. Lasi tata bye bye, kadokave Karbi Anglong arat ta dome thakme, kardom.